Pemirsa Ranger Desa dimana Anda berada ya. Saat ini kita sudah sampai ke suatu gua ya, gua yang sangat fenomenal ya, sangat sakral sekali ya, yang berada di Desa Ngoro Gunung, Kecamatan Bubulan, Kabupaten Bojonegoro ya. Namanya Gua Macan. Kita tadi kesini melalui medan yang sangat ekstrim sekali ya, melewati ladang jagung yang berbukit-bukit. Nih masih terasa ya, ngos-ngosan ya. Ya penampakannya ya gini pemirsa, ini mulut Gua Macan ya, sangat bagus sekali ya. Mari kita lihat explore dalamnya mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas kameramen bisa dilihat. Ini untuk mulut guanya gini. Jadi ini tidak disarankan untuk masuk orang ya pemirsa. Soalnya ini kecil sekali ini. Lubangnya kecil sekali sampai mencapai dasar. Nggak ada dasarnya ini. Nah, bisa kita dilihat dari sini mas kameramen. Nah itu, ini kecil sekali ini. Kita harus merayap kalaupun bisa masuk. Nah, ini juga licin. Ini kalau hujan air itu masuk ke sini pemirsa. Nah ini, dan di sini sangat licin sekali. Kita harus merayap terus kalau masuk, dan nggak mungkin juga soalnya di sebelah sana itu juga curam itu. Kita tadi udah cek ke sana ya, curam sekali. Nah itu kelihatan itu. Ini Gua Macan, jadi ya sekilas ya gini, untuk keluar masuk untuk binatang ya. Dan di sini juga banyak sekali kelelawar. Ya ini bisa dilihat mas. Ini gua alami ya. Ditemukan warga kira-kira 1960 ya. Pada zaman kemerdekaan ini. Kata warga memang kita tidak disarankan atau tidak diperbolehkan masuk ya. Mengingat sangat terjal sekali. Ini licin mas, ini pasir ini, licin campur tanah liat ya ini. Dan untuk momen-momen tertentu ya, di sini juga dijadikan ajang untuk ritual atau meditasi ya bagi sekelompok orang ya di sini. Di sini biasanya sesaji ditaruh sebelah sana. Nah itu udah kelihatan, itu ada bunga dupa itu ya. Itu mas, sebelah situ loh mas. Kita nggak bisa menjangkau mas, kecuali ada niatan khusus mau ke sana ya, bisa menjangkau. Seperti ini mas. Ini gua ya, ini ciri khas Pegunungan Kapur. Guanya ya begini. Untuk stalagmit dan stalaktitnya masih kecil-kecil ya, belum ini. Kalau yang sudah gua beneran ya, itu dari bawah menyembulnya untuk stalagmitnya sudah panjang sekali. Ini belum ada mas, ini mas. Nah ini kayak bongkahan batu dan celah gitu aja. Saya dilihat mas kameramen masuk ke sini, agak ke sini biar pemirsa nggak penasaran ya. Seperti ini lorongnya, itu curam sekali mas. Ini untuk pemirsa, untuk penuturan warga sekitar ya. Untuk kedalamannya ini ke sana itu bisa sampai dari sini aja 70 meter itu. Nanti di sana ada cabang, tapi ya gitu nggak bisa dilalui manusia. Ya sangat lembab sekali. Di sini juga lembab sekali. Sangat indah sekali. Sebelah sini mas. Ini mengingatkan kita waktu kita penelusuran di area atas angin mas ya. Iya. Kita di atas angin itu pemirsa, dari bawah kita tanya ke seseorang ya petani lah, katanya posisinya di atas, di dekat pohon yang kering. Kita naik terus sampai berapa bukit menjangkau itu ya. Kita sudah putus asa, nggak ketemu, cuma capek yang kita dapat. Nah terus kita waktu pulang, perjalanan pulang di semak-semak ketemu orang. Akhirnya kita diantar ke
guanya ternyata masih semak-semak, itu ketutupan semak pemirsa. Nanti bisa dilihat ya di explore kita yang ada di atas angin Bojonegoro ya, di Deling. Oke Mas. Pemirsa Ranger Desa dimanapun Anda berada ya, karena kita tidak tersedia ya untuk narasumber atau juru kunci, daripada nganggur Mas ya, kita mau humor ya, bincang-bincang mengenai Gua Macan ini dan hal-hal yang terbaik untuk ke depan bagi channel Ranger Desa. Oke Mas kameramen, bisa langsung ke sini Mas? Bisa. Silahkan. Tempatnya, maaf pemirsa ya, tempatnya ya seperti ini ya. Nah, jadi muka-muka kita ya, setelah menembus rimbunnya tempat ini ya gini, belepotan semua ya Mas Indra ya. Iya. Ini pemirsa ya, gua ini benar-benar sangat sakral ya. Kita aja kesini tadi itu bertanya, itu sampai dicurigai ya mau apa, terus kita utarakan kita mau ngeksplor Bu ya Pak, untuk intinya kita utarakan, nggak ada unsur yang lainnya, kita hanya mengeksplor tempat ini, nguri-nguri budaya Jawi Bu, gitu istilahnya kan, kita gitu tadi. Akhirnya kita diizinkan sampai ke sini. Ya kita sangat berterima kasih sekali ya. Ini sangat indah sekali di sini. Benernya ini terang Mas ya. Iya terang. Cuacanya enggak mendukung. Enggak mendung. Ini bener-bener enggak hujan. Tapi di sini kayaknya sudah jam 5 sore ini. Iya, suasananya. Enggak apa-apa pemirsa ya. Kita sambil bincang-bincang ya. Ini juga Mas Indra ya. Walaupun kelelahan, kita berdua ini kelelahan benernya. Tapi demi konten, demi pemirsa Ranger Desa semua, kita tetap semangat memberikan yang terbaik sebisa semampu kita untuk pemirsa Ranger Desa. Mas Indra, ya, ada rencana untuk kawin kapan? Kalau rencana belum, kalau kawin belum siap Mas. Soalnya ibaratnya kerja aja masih susah kayak gini, apalagi kalau udah nikah, udah punya istri. Soalnya punya istri itu nggak sembarang orang bisa Mas istrinya, tapi itu
tanggung jawabnya Mas ya, Ya, yang tanggung besar. jawabnya yang besar. Dan pemirsa ya, untuk explore dari tempat ke tempat itu kita nggak ada unsur apa-apa ya, ini sebatas hobi ya, kalaupun Tuhan mengizinkan ya, yang seperti yang saya bahas di waktu di apa Mas, Di gua video apa? lama Di di gua gua Lowo kelelawar. itu kita ini murni hobi ya. Kita hobinya petualang ya. Dulu kita juga pernah ya, saya dulu hobi petualang, tapi cari itu Mas, cari burung ya, Oh, cari burung ya pakai senapan. Dan sekarang kita fokuskan untuk jelajah. jelajah ya, jelajah misteri maupun jelajah tempat yang krusial, fenomenal ya Mas ya. Yang orang-orang yang kurang tahu. Harapan kita, walaupun pemirsa atau masyarakat ya nggak bisa sampai ke sini, melalui video kita seolah-olah bisa merasakan ya, bisa tahu kondisi ya seperti ini ya, kondisinya seperti ini. Dan mohon maaf pemirsa ya, saya merokok karena Banyak nyamuk. nyamuknya lah lumayan banyak di sini. Jadi ini salah satu upaya kita untuk mengusir nyamuk, juga menghilangkan kepenatan Mas ya, kecapean ya. Ya. Dan pemirsa ya, kita barangkali ada kekurangan ya, dalam penyajian sebuah video, mungkin salah pengucapan Mas ya. Iya, salah pengucapan. Itu sebenarnya kita sengaja lah untuk menimbulkan respon pemirsa. Lah kok atas angin ngomongnya kok sampai ke kayangan api atau apa, itu emang kita konsep begitu. Jadi pemirsa istilahnya nggak ngantuk gitu. Kalau nggak ngantuk kan tetap ngikuti terus ya. Itu salah satu konsep dari kita, walaupun kita explore yang misteri, tapi suatu saat kita akan terbitkan yang munculkan sesuatu yang humoris, yang bisa berguna bagi orang lain Mas ya. Iya. Oke. Sambil ngerokok nggak apa-apa Mas? Ngerokoknya di mana Mas? Ambil Mas, nggak apa-apa. Ibaratnya kayak upload video lama ya, ada gimana ya, ada keperluan lain. Ibaratnya kayak di sawah, kayak di rumah kan nggak semua orang kan libur, semua kan ada pekerjaan intinya kalau tiap hari. Makanya lah kalau ngupdate video atau upload video sekiranya lama ya mohon maaf. Ya, jadi ya gitu ya Mas ya. Tapi ngomongnya lihat kamera Mas. Itu disaksikan banyak cewek-cewek cantik loh Mas itu Mas. Masnya itu kalau sudah lihat cewek cantik ini maunya ngeraung-raung itu. Ya Mas ya. Kalau saya udah tua, sudah rambut 3 Mas ya, 4. Ini benar-benar intermezzo pemirsa, benar-benar untuk menghilangkan kepenatan, stres ya dalam melakukan penelusuran ya. Kita jarang-jarang Mas ya, jarang-jarang bisa sesantai ini. Biasanya kita itu berpacu dengan waktu. Dari markas kita ya di ujung selatan timur Bojonegoro sana itu keadaan nggak hujan, tapi setelah di lokasi hujan basah itu udah sering kita itu ya. Melalui saat ini ya, melalui momen ini lah kita buat santai ya pemirsa ya. Pemirsa, rokok dulu Mas, rokok bisa dibeli Mas, tapi kalau penat nggak bisa dibeli. Kalau bisa ya dihilangkan dari metode kita sendiri. Tuh gua macannya. Dan juga pemirsa ya, sejarahnya di sini selain gua ini untuk ritual, untuk apa istilahnya, untuk sesuatu yang pokoknya mistis, di sini juga untuk persembunyian ya, persembunyian bala tentara ya, TNI ya dalam zaman dulu. Nah ini masih hutan lebat, jadi masuknya di sini, ini ada banyak dulu di sini di dalam. Dan banyak kejadian juga menurut masyarakat sini, di dalam situ juga banyak kejadian. Di sini benar-benar
eksotik Mas ya. Iya. Bayangkan Mas ya, dulu tentara masuk sini gimana. Ini aja masih samar loh pemirsa, kalau kita di balik bukit situ tuh samar sekali ini. Masih rimbun, ini lebat sekali. Apalagi dulu. Alah. Begitu besar Mas ya perjuangan pahlawan kita ya untuk memerdekakan negara kita, untuk berjuang demi negara ya. Makanya kita sebagai generasi muda Mas ya, kita akan tetap berusaha ya. Walaupun kita sudah nggak perang lagi, tapi kita semangatnya Mas ya yang kita ambil untuk selalu ya memberikan yang terbaik, mengisi kemerdekaan ya. Melalui ya ini sama juga mengeksplor ya Mas ya. Mengeksplor masa lalu ya. Masa lalu yang terpendam oleh zaman. Istilahnya kita harus nguri-nguri budaya ya Mas ya, budaya Jawi. Budaya yang tersembunyi ya pemirsa. Tak terasa pemirsa ya. Kita udah berapa menit Mas di sini tadi? Setengah jaman ya? Sekiranya. Nah, kita bisa akhiri Mas. Oke pemirsa Ranger Ndeso dimanapun Anda berada ya. Sebenarnya ini panjang tadi kita prosesnya di sini tuh panjang, hampir 1,5 jam. Tapi kalau pemirsa untuk mengikuti kita sampai 1,5 jam kan nggak mungkin. Jadi terpaksa ya kita ambil poin-poin tertentu aja. Kiranya pemirsa ya, kaku sekali Mas, kering sekali ini. Kiranya pemirsa penelusuran kita di Gua Macan ya, yang ada di Ngorong Gunung ini kita cukupkan sampai di sini. Barangkali ada kesalahan disengaja maupun nggak disengaja, kita dan tim kameramen mohon maaf ya pemirsa, dan tetap pantau terus, ikuti terus channel Ranger Ndeso, dan tetap share, subscribe ke Sana Ande Tolan. Harapannya biar channel Ranger Ndeso bisa up ya, bisa maju dan menjadi rujukan atau prioritas masyarakat Indonesia. Kami akan selalu berusaha untuk yang terbaik untuk masyarakat Indonesia ya, walaupun medan terjal apapun akan kita lewati ya, demi nguri-nguri budaya Jawi juga ya, demi tempat-tempat yang tersembunyi ini bisa diketahui banyak orang, atau barangkali dari pihak kabupaten atau Pemda setempat bisa memberikan apresiasi ya, bisa membangun di sini ya. Sebenarnya ini juga banyak sekali ya, arah ke sana itu juga melewati yang itu Mas, parit dalam itu Mas, kira-kira ya 10 meter dari sini. Itu juga ada gua ya. Nah, itu rahasia. Ntar kalau ada waktu kita ke sana ya. Oke pemirsa ya. Terima kasih ya. Terima kasih telah mengikuti channel Ranger Ndeso ya. Kami segenap kru mohon pamit dan sampai jumpa di tempat dan spot-spot lebih menantang lagi. Oke Mas ya. Oke, terima kasih pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maju terus Ranger Ndeso, mantap. Mas, jargonnya Mas. Ranger Ndeso mantap. Hormatnya Mas. Oke pemirsa, dadah.